Agagalan digiti sumagmamanong umili ti epekto ti mapaspasaran rotational brownout gubway ti agkurkura nga supply ti kuryente. Kuna ti empleyado iti daytoy a grocery store iti syudad ti Lawagan ni Christine, saan na komportable ti managtrabaho na bayat ti kaawan ti kuryente iti pwesto da idi naminsan rabii. Narigat, sir. Ang kayo makomportable? Sir. Room war kami no ka, sir, sa kap ng sumrek no, customer. Uray digiti kakabsat nga ubing, agririri gaputan na irana ti panagawan ti kuryente iti baet tinapudo ta panawen. Narigat, sir, ta kasti nga nakabarbara ta sa amer ngamin. Kas digiti kakabsat ko, nakaasid. Tapnon saan unay ang mabaraan, na dumaduma awagas ti ubraen digiti umilikas iti panang konsumo kadagiti refreshments wenno pa nagturong kadagiti kadandanuman. Ti dadduma at adapilyan dati agpasyar kadagiti air-conditioned nga establishmento. May sa timol kaditi kang runaan na turutulungan digiti umili ita kabara ti panyempo tapnon umaydag palamiis. Kaditi napalpalabas nga aldaw no sa dinno na pasaran ti probinsya ti rotational brownout kunay ti dayti amol anadlawan dati at adu bilang digiti mall goers. Yes, they're very much welcome. Actually, we felt that parang yun sabi mo nga, sir, 2 days ago, no, yung mga rotating brownout na under NGCP. So, dito naman sa SM kahit walang brownout. So, everyone is welcome lalo na pag mainit because anong temperature natin sa labas. So, they can also come here para magpalamig. Kuna ti mall nga adda digiti na dumaduma awagas datap nun makatulong da iti panang conserve wenno panagin inot ti enerhiya kas itinaladladaw a panaglukat dati weekdays. Kaliplipas metlaing nga nag-enroll da Isha ken Sofia, ngem gaputawan kuryente iti lugar da, saan da nga insigida nagawid ken nagturong da iti mall. Kunada nga dati negatibong epekto na kadagiti estudyante iti panagawan ti kuryente kang runaan na nagtulturi daytoy. Narigat ko kasi if agawan ti wifi kasi talaga nga marigatan ka mas students ko. Happy nga napili yung mall, is it because nalang namiis ni Moy or what? Nalamlamis. How inconvenient is it for students na the rotational brownout? Kay Jay, magpakon DJ napudot so ang ka talaga makapag-concentrate na. Tinurong ti news team ti NGCP Lawag Substation ngem saan da nagpa-interview. Nupay kasta nang ipaida ti update pakaseknan ti sitwasyon ti kuryente babaen ti SMS. Na-extend ti red alert status iti Luzon Grid manipod 2 p.m. maging 11 p.m. itang aldaw May 15, 2026 gaputa saan na makaanay ti available power supply tapnon mapunwan ti ngumat nga to a demand ti kuryente. Mapasaran manen iti na dumaduma lugar iti probinsya ti rotational brownout manipod 5 p.m. maging 7 p.m. itamet laing aldaw. Mark Magdirila, Balitang Solid North.